Dzień dobry, mała rewolucja, mój ryj z lewego profilu, może tego jeszcze gorszego. A na tapecie znowu nasz Team 4S2 w dziwnym wydaniu, na dziwnej mapie, na dziwnym serwerze, o dziwnych zasadach, wszystko jest dziwne. 666 fala, dziwni przeciwnicy, dziwna broń, dziwnie dużo dolarów. Dziwne. Nie wiem, czy możliwe, że ma to coś wspólnego z tym halloweenowym dodatkiem. Ale rozpierdolę go! Jest! Dobra. Dobra, kupimy sobie troszkę stawu. Hello guy, what are you doing? Dobra. Szybko strzelność. Wysoka odporność nogi, regeneracja zdrowia. Nie wiem, wszystko biorę wszystko. Czekolada, Lady Czeko, szybko, idź. Dobra, jedziemy z tym koksem, jedziemy, nie dajemy się, jedziemy! Idą. No, nie ma sensu to w tym momencie. Jest! Dobra, jedziemy, da. O! Bloody hell! Dobra, nie ma sensu. Dobra, ranimy, dawaj. Nie będę wydawał na to pieniędzy, naprawdę, nie będę na to wydawał pieniędzy, bo mi szkoda. Ranimuj! Jedziemy, już, nie ma czasu! Koleś znowu ci odpieprza? Dobra, tak, trochę, może, dobra. Nie ma bomby, nie ma! Nie, pieniążki. Lady Czeko. Alright, why not? Jeżeli wszystko dobrze pójdzie i ten materiał ukaże dzisiaj, czyli we poniedziałek, znaczy, że jutro, czyli we wtorek, będziemy już mieli Medieval Warfighter. Oby, miejmy nadzieję. Tak więc wszystko omówimy z dużą dozą prawdopodobnie... Cholera! Z dużą dozą... Uważamy, no nie chcę niczego obiecywać. Że nie jestem pewien. To nie ode mnie zależy, nie wiem, może geniuszom w tym sklepie przyjdzie znowu do głowy coś ciekawego. To się nie skończy dobrze! Mikołaj, miałeś rację. Kto ma rację, stawia kolację! Jak mówi dziadek mój kochany. Killing spree. Jak w starym dobrym Return to Castle Wolfenstein, a właściwie to Enemy Territory. Dobra. Monster kill. O Mikołaju, nucisz miusa. No to dobrze w sumie. Koleś biega z dynią na głowie, mam takie rękawice fajne. Kto bogatemu zabroni? Engineer's dead! Dobra, nie ma co. Dominating triple kill, mega kill, mega kill! To Maciek z klanu, mega kill! Did you see that? What a cheeky bastards! No. Hell. Dominating. Dobra. I am so bogaty, so a not. Turety. No dobrze, że nie syndromy. Haha. Daj! Giant heavy. Alright. Gdzie jest exit? Co? Sentry Buster! Ale gdzie? Co? Jak? No this time! Nie mam szans. Bardzo chętnie, ale chcę żyć. Multi-kill. Lady Czeko, szybko, amciaj! Przeżuwaj! Okej.
Uh-oh! Seems like we've got a Tangeray! No dobra. Małe gnoje! Małe gnoje! Ach, tu jest dziko! Dziko! Dziki kraj! Same zamachy. Gościu! Dynia zamiast łba to się powinno leczyć farmakologicznie. O, tank! Ja się tu brechtam, śmicham, chicham, a tu... No, takie czasy. Panowie, no nie dać mu, nie dać. Ja sam nic nie zdziałam, naprawdę. Ja mogę tylko udawać, że go opóźniam. Nie, nie, panowie. Dobra, uda się, uda się. O fuck. Dobra, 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 dobra. Dobra, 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 nie ma czasu na pierdoły. O, drugi, świetnie. I następny. Ja cię. Where you going? O! Robiłem co mogłem, aż się sam zabiłem. Dobra, nie ma przebacz, zmiłuj. Może nam się nie udać. Nie, nie. O ciu. Get an upgrade station, alright. Dobra. Dobra, tak mogę iść do boju. Dobra, zróbmy sobie jeszcze podejście. My moistant is delicious. Manko. No tryb dali na te halloweenowe święto, pseudo święto, no. Z leksza trudny. I'm so fucking ready. Kendall. Soup. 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 Dobra. A kiedy się ten cały Majdan zacznie tutaj? A, fajna miejscowa. Na sianku. Brzmi jakbym sobie połamał nogi w kolanach. Crunch. Pa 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 pa. Panowie, ale może byśmy tak już, nie wiem. Nie ma żadnego głosowania, nie? Pumpkin! No, the boyu, the boyu, the boyu.
Where is the fight? Ama, skinny. Dobra! Wracamy. Jest! Jedziemy. Dobra. Ciekawe co też Mikołaj miał w głowie, czyniąc ten gest. Samobójczy gest. Tiny Giant, to tak jak... nie wiem... Handsome Mikołaj. Ale to taki zabawny. Monster Kill. Unstoppable. Where you going, you bloody firewanker? I'm burning. Focus. Wikingi! Potop szwedzki wersja 2! Potop szwedzki w Halloween. No to dotarliśmy do końców świata chyba. Potop szwedzki. Halloween! No Szwedzie! Dobra. Dominate! Nie! Jaka bomb is almost to the hatch? No, not a chance. Not on my duty! Ammo and stuff. Oh, thank you. Eat it. Man, eat it. Kill them all. Aha, nie ma bomby. Gościu. Fire. Engineers, look out for that sentry buster. Where is the fucking sentry buster? Potem szwedzki, podejście drugie. Jakieś profity, no! Z profitu dostanę kulę w łeb. Zamiast amunicji wolałbym health packa. Jest. Słyszę tu pytanie? Nie bawię się w kmicica, sam tego nie biorę na barki moje. Nie ma szans. What you doing, fucking sniper bastard? Madness Master in Unstoppable. Indeed I am, indeed. O. Szwedy. Ho ho! Ale tam taką ustawka na meczu, gorzej. Szwedzie! Sky z tym mieczem! Kmicic byłby dumny, myślę, dość. Little giant. Haha. Uh-oh. Problematisze. Medyka trzeba.
No nie, no to jest jeszcze... Delikatnie mówiąc, bez szans! Dajcie choć. Nadzieję. Nie medyk... No, fuck. No i co ja mu wziąłem, jak on ma ubeciać? Ubeciać. Ubeciać. O fuck! Dobra. Jebło, na chuj drążyć temat. Prawda, jak to się mówi. Obadaliśmy sobie ten nowy, dziwny, dziki, straszny, trudny, nie do przejścia tryb. Dziękuję za uwagę.